De bannen moatte no wer byfuld wurde, want it giet ôfgryslike hurd mei de winterbannen. De minsken dy ha it idee dat it in strenge winter wurdt. Dus iderien hat winterbannen yn 'e holle, fjouwer seizoenbannen yn 'e holle. Dus wy moatte sjen dat we wat in bytsje op foarried hâlde. De winter komt deroan en dat betsjut dat de winterbannen wer ûnder de auto moatte. De bannen fleane op it stuit de doar út by Stienstra's Bandenhandel yn Stiensgea. Mar wannear moat je no krekt de bannen ferfange? Eigener Kees Stienstra hat de tip. Fjouwer seizoenbannen lêst in hiel jier sitte. De winterbannen gewoan yn de winter en yn de simmer gewoane simmerbannen derom. Mar gewoan as de R yn de maand komt, simmerbannen derôf, winterbannen derom. Giet de R út de maand, dan kin der wer wissele wurde. En makket it dan noch út hoe kâld dat it dy winter wurdt? Nee, it hat makket niks út hoe kâld it is, want do seist normaal hat it oer sân graden boven nul. Dus it is no jûns al folle minder, want ik moast fan 'e wike moast ik iis skrabje. Dus dan moat it der al lang om sitte. Sjoch, hjir kinst echt sjen, dit is in grof profyl. Dat is echt in winterbân. Dit is ek echt in winterbân. In grutte misfatting is neffens Stienstra dat minsken tinke dat se gjin winterbannen nedich ha om't se mar lytse stikjes ride. It sprekwurd is wêr gebeure de measte ûngelokken? Thús. Dus ast mei de auto rydst en rydst hurder nei de winkel ta of rydst hurd even hjirwei nei Bûtenpost ta. Dat binne plakken wêr in hiel protte ûngelokken gebeure. Hurd even, hurd even. Dêr gebeure de measte ûngelokken. Wa't no noch nije winterbannen ha wol moat rap wêze, want se binne gau útferkocht. Ik ha no al in stik as fiif bedriuwen dy't tsjin my seine, ja, mar dy maat ha ik net mear, dy maat ha ik net mear. En dan, ja, fiskest even achter it net. Dus ik hoopje dat der, dat we wer oare bronnen oanboarje kinne mei oare merken, dat dy it wol ha. De minsken moatte gewoan ferjitte, de snie, dan moat der in winterbân. Dat hoecht net. It moat folle earder, as it bot wiet wurdt, protte rotsje op 'e dyk, Dan moat it, dan moat de fjouwer seizoenen of de winterbân derom.